Maksudnya dianya itu. Dia? Iya. Jangan-jangan anaknya Pak Tatang. Mau apa? Sana. Kalau lu mau ke sono, nggak apa-apa gua anterin. Bener deh. Biar cepet, mak lu juga beres, mak ya, lu ngomong lagi. Ya, yuk mau yuk, ugut yuk. Ya pulang dulu dong. Hah? Pulang dulu. Ganti pakaian apa bawa? Nggak usah, pulang ke rumah Pak Tatang, kita tanyain. Itu namanya nyamperin. Ya iya. Bukan pulang, kalau pulang ya pulang ke rumah kita masing-masing. Ya udah, ayo. Ayo, let's sekarang. Go. Kadang-kadang 2 kesebelasan main, ada aja yang masuk, lah gadak gini, gadak gitu. Iya bener. Masuk gadak gini, gadak gini, maksudnya gantiin? Enggak, ada orang pakai kaos kuning, celana pendek, bolak-balik. Itu mah wasit. Hah? Itu wasit. Wasit. Itu mah wasit ya, emang tugasnya begitu. Menengahi. Nah, gue mau sholat nih. Bang Ogut lagi jatuh cinta. Cuman orang tuanya nih preman. Udah berani. Saban malam kok disuruh datang ke rumah. Hei! Lagi. Ntar gue beliin kopi. Iya main udah sana. Bapaknya preman, gimana sih? Main soal main mah gampang. Cowok penakut. Jadi cowok terus berani. Ya udah lo ke rumahnya aja, lo ke rumahnya aja. Masa ke rumahnya aja? Gue ngantuk nih ah. Ah, Ugut kan kagak berani. Jadi udah Ugut harus berani. Harus berani. Iya. Datang ke rumahnya misalnya dia nemuin saya anterin dia ke rumahnya gitu. Iya ah. Oke. Masa orang belum mixer. Udah mau apa sih? Basah. Basah. Bang, aduh. Ay, ini aku cari. Kemana? Pacar lu stres. Stres. Woi, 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 woi. Apaan? Orang mau duduk ntar-ntaran deh. Udah jalannya pergi deh. Aduh, dicariin juga. Iya sayang, sama siapa? Ayo ke rumah Neng. Kan mau Neng kenalin sama Papa Neng. Oke. Ya. Abang siap. Kapan kita berangkat? Ayo sekarang. Oke. Nggak, pada stres semua. Hah? Dengan gue tidur. Deh. Apaan nih orang? Nyari-nyari perkara orang mau keluar. Aus, Neng, turun, Neng. Sayang, jangan sayang, udah. Udah. Kamu diem aja. Jadi cowok tuh harus berani. Aku kan udah dapat support dari Bang Komeng, udah dikasih tahu. Tapi udah sabar. Jadi laki. Udah, kamu tenang aja. Sayang, aku keluar lo. Keluar, maju lo. Ah. Mak lu ngeledek gua, pakai nari-nari depan mata gua. Siapa lo? Bentak-bentak gua. Enggak, Bang. Apa, Bang? Makan apa, Bang? Barangan lo. Apa nih dipepet mobil gua? Mahal nih mobil gua nih. Abang yang maju, saya mau keluar. Lu ngeledek gua, ngeledek gua, ngeledek gua, ngeledek gua. Enggak. Ada. Abang. Aduh. Kenalan dong. Kenalan. Ya kasihan. Pacar saya. Pacar? Iya. Jangan dikasihanin. Diam lu. Gini aja. Ini kalau ngeliat muka putih kayak gini nih, kalau naik motor, ntar jadi belang. Mendingan sama AA aja naik mobil. Bagaimana? Ada AC-nya, adem. Beneran? Iya. Ya, kita ulangi. Aduh, beras juga sih naik motor iya, ya. Iya, dia naik motor. Bener juga. Jadi. Oh, ini lo. Ini. Gua makan lo. Udah. Lecet mobil gua, lecet mobil gua. Enggak. Oh, minggir. Iya, apa? Ada minggir ya? Apa, bro? Itu pacar saya, itu pacar saya. Pacar lu apaan? Itu. Lecet. Pacar hilang. Uti, kamu mengkhianati aku, Uti. Uti. Uti, hai. Kayak si Adul suaranya. Ini ada. Apa? Kok muka lu? Habis main Coretan. Coretan gimana? Itu. Hubungan berapa? Hubungin. Gara-gara situ. Kenapa? Katanya jadi cowok harus berani. Lah bagus. Bagus gimana? Ini namanya berani. Berani ngelawan orang. Ini. Pak, Hah? ini mau nikah? Iya, Mau kawin? Pak. Mau kawin. Oh iya, tapi bukan kawin paksa kan? Oh, bukan. Oh, iya. Saya anti kawin paksa. Iya. Jadi ini? Jadi kalau dia nggak mau, hati-hati aja. Awas dia kalau nggak mau. Itu. Gak ada minuman ini. Hah? Nongkrong doang gak ada minuman. Kita makan es duren, Enak itu. es teler ya. Iya. Ntar nungguin yang tumpah. Belinya apa? Masa seilah gitu amat kan sama kayak yang lain-lain. Lalu jajan mulu bocah sih lu. Aduh bang, gue lagi bingung nih bang. Cakwe doyan nggak tuh yang gede? Oh, yang tebel kan? Oh, ada yang Iya, gede enak. segini nih. Ada, mana? Iya ntar. Dibeliin. Ya nggak tahu deh, gue juga demen. Kirain ada yang beliin. Kalau nggak situ yang beli. Beli dari mana? Mak Ogut nih lagi uring-uringan. Harusnya uring-uringan mak lu. Itu Ogut udah bilang. Mak Ogut uring-uringan. Pengen banget Ogut punya istri. Pengen banget Mak Ogut punya mantu. Pokoknya kalau udah ketemu yang pas katanya udah langsung kawin aja. Nggak mungkin pas, pasti longgar dah lu. Maksudnya ya harus ada kelonggaran jiwa dari seseorang Ya kalau untuk bisa menemui cinta malu. Ya, sih. Karena lu sendiri kan mata pencarian kagak ada. Ya buruh. Buruh apa lu? Kadang-kadang kadang kagak. Itu mah bukannya buruh. Apa namanya? Tergantung orang nyuruh. Iya. Ya enggak juga. Begitu bang, kudu nyari yang pas, yang pokoknya yang se. Ay. Aduh, ay. Aduh manisnya. Musik mau maghrib. Sambet lu. Tolong sebutin. Sambet kan susah nyari setannya. Maksudnya gimana? Ya orang kan masukkan setan apa, setan apa. Nih lu mau mana kegedean? Kecilan. Itu tadi cewek, lihat orang cakep banget. Saya disenyumin. Itu pertanda bagus. Ya, iya, Lu kan bener. disuruh sama emak lu. Iya. Ya cewek. Ya udah, cewek kalau udah memberi senyum, itu sudah memberikan perumahan. Memberikan perumahan. Harapan. Ah, iya, harapan sinyal-sinyal. Nah iya. Terus bagaimana dong, Ugut? Samperin. Kan Ugut nggak tahu rumahnya. Itu mungkin anaknya Pak Tatang kalau pulang ke rumahnya Pak Tatang. Iya, emang Pak Tatang rumahnya pulangnya ya ke rumah Pak Tatang. Maksudnya dianya itu. Dia Iya. Waduh. Jangan-jangan anaknya Pak Tatang. mau apa? Sana. Kalau lu mau ke sono nggak apa-apa gua anterin. Bener deh. Biar Mau. cepet, mak lu juga beres, mak Ya, lu bener. ngomong lagi. Ya, yuk mau yuk Ugut yuk. Ya pulang dulu dong. Hah? Pulang dulu. Ganti pakaian apa bawa? Nggak usah pulang ke rumah Pak Tatang kita tanyain. Itu namanya nyamperin. Ya iya. Bukan pulang. Kalau pulang ya pulang ke rumah kita masing-masing. Ya udah ayo. Ayo, let's Sekarang. go everybody. Iya. Ya sekarang. Gua mah nggak minta apa-apa sama lu. Iya, bagus. Terus? Ngintip. Ya, Ya gua pengen lihat. Ya. Enak ini kalau jam-jam segini ngopi. Assalamualaikum. Panas beneran. Paketin aja sih. Maaf. Bapak, Pak Makmur. Kok Pak Makmur? Saya nggak tahu namanya. Oh, Pak Tatang. ya, Silakan, ya. silakan, silakan duduk. Silakan duduk. Didudukin ini mah. Enggak mundur, udah mundur. Sebentar ya, Dek ya. Basah. Kopi saya didudukin. Lah, Gobios. Gobios. Bahasa mana gobios? Basah. Ada apa ini ya? Ini Adul nih, Oh, namanya Adul. nggak panggilannya aja. Oh, kalau kepanjangannya? Anderson. Anderson namanya. Iya, Pak. Dia udah lama membujang. Oh. Bujang. Single. Iya, cuman Jomblo. sering ketemu anak bapak. Maksudnya kalau senyum-senyum gitu kan nggak bagus. Lah iya Kalau emang. kita nggak langsungkan saja. Bener. Maksudnya apa ya, Bapak ya? Perceraian, Pak. Perjodohan. Pernikahan. Itu. pernikahan, Pak. Belum ada ikatan apa-apa, bercerai aja. Udah mau. Nih Adul ini mau menikahi anak bapak. Tentu. Serius apa ya? Iya Pak, nggak mau lama-lama.